Богородица, вечна Дева Марыя, мы все пред Тобою малые, доброславлена меж усіх маладзіц, не пярэч, каб перад тенем теню Твайго мы палі ніц. Доброславлены плод Твайго ў лоне, мы над ім шатрамі ўзводзім свае далоні. Ты ўсяго жывога краса і пакраса, у імя існага Бога нарадзіла душ нашых спаса. Под милость Твою прибегаем, злитуйся над нашим краем, хай пасвятся души наши на небесных пашах. Богородица, Дева, не откинь у терпеньях моленьев наших, доброславленная, одина чистая, уратуй от бедах, дай моцы нам выстоять, каб огонь життя нашего не погас. Богородица Пресвятая, душою нашей, уратуй нас.